Iang oh keipweni sakaren misikilang pahn kupwuren Samatail en Ilap, pwilingki sakaren wahu oh keipweni wet pahn sapwellime erekison Pohnpei uh iangahki ei tungoal sakaradahn de sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, oh sapwellimahr samworo lapalap. Pwilingki wahu wet ong sapwellimatail President en FSM, Kepina en wehin Pohnpei, Chief Minister kan, local government, Speaker en Legislature, Chief Justice, oh iangahki kan koaros. Mehlel ong riei souleng kan koaros en Pohnpei sarawi wet. I men patohwan tiengki mahs ei tungoal sakaradahn kaping, patehng ehuehu kupwur, ehuehu kahlap, oh emenemen kitail souleng me wiahier de ketin wiahier sapwellime eh tungoal kaping ong Kauno Samatail Koht menseng marain en rahnwet, pwehki duwen sapwellime kupwur roson lap, kupwuren sapeken ko, me sansal ni sapwellime ieias en mour roson, me pein ih ketin kaipaip pohn kitail sapwellime souleng kan de aramas. I pahn patohwan weliandi riei wahnpoaron en miniminen mwomwohdiso en Krais nan Pohnpei, oh songen pahkihda pwukoa wet, pwukoahn Protestant Hour, ong rahn en Sapad, de menseng en Sapad. Eri a mwohn ei pahn patohwan patehng sapwellimen Kauno mahsen sang nan sapwellime Pwuhk Sarawi, a iei me ei tungoal sakar misik oh peki kupwuramwail kalahngan en ketin sewese ni ei pahn pouse sapwellimen Kauno mahsen, pwe I sohte warohng, ahpw I kamehlele me sapwellime Ngehn Sarawi pahn tieng oh kasoke sapwellime mahsen nan kupwuren emenemen de ehuehu kahlap. Eri I pahn patohwan wadek sapwellime mahsen sang nan atail tungoal dehma en CE de Yukon Pwon ong rahn en Sapad, Mei 17, rahnwet. E pahn kak sansal sang nan Rongamwahu en Madiu, irelaud 22, iretikitik 34 lel 40. A iet me mahsanih de patohwan: Ni Parisi ko ar rongada me Sises ketin katokehdi en Sadosi ko ar peidek kan, re ahpw pokonpene emenemen irail sounkawehwe kosonnedo, ahpw men lidipiedi Sises ki sapwellime mahsen kan. E ahpw patohwan ong, Maing Sounpadahk, mehnia kosonned nan pelien kosonned me keieu kesempwal? Sises ketin sapeng, mahsanih, Ke pahn poakohng Kauno omw Koht sang nan kapehdomw unsek, sang ni ngihnimw unsek, sang ni omw lamalam koaros unsek. Ih met kosonned me keieu lapalap oh kesempwal. A me keriau kesempwal me rasehngete met, iei ke pahn poakohng mehn impomw duwen omw kin poakohng pein uhk. Kosonned riau pwukat, maing ko, iei me poahsoan en pelien kosonned en Mosiso oh padahk en soukohp ako. Kauno en ketin kapaiada wadepen sapwellime mahsen. Sises kin ketin doadoahngki karasaras pwehn kin kak sewesehki sapwellime wahnpoaron ko de sounpadahk ko, ahpw mehlel irail souleng de aramas en ansou. Eri iei me e pil karasaraski nan sapwellime ehu mahsen me pid duwen ihs me nim pei. Kumwail pahn kak ketin tamanda karasaras en ohlen Sameria me patohwan seiloak sang Seriko ong Serusalem. Oh ni eh patohwan lel wasa me irail loallap ako kemeier emen soun seiloak de emen me seiseiloak pohn ahlo, keme oh kereniong kemehla. Ohlo wonohnehr limwahnialo pwehki e pahn melahr. Samworo oh lih pahieu, ira patohla wasao de nanialo oh kilang de patohwan, a ira ahpw keidla ele pahno oh sohte men sewese. Ohlen Sameriao, ni ansou me patohwanda rie souleng meno e pahn melahr, nan eh tungoal mohngiong, nan eh tungoal kapehd, mwekidkihda. Eri e patohla oh sewesehda mwahnakapw de ohl me lellel en pahn melahr, pwehki irail loallap akan e kemeier oh kihsang eh tungoal dipwisou. Ohlen Sameriao, maing ko, e pil pokadahng pohn dakepeo, ma donkey de da. Eri kahre, a ohl me lellelo patoh pohn dakepe, a wehwehki e uhd alu oh kahre donkey-o, oh kahrelahng ni hotel ehu, oh padahkihong kaun en hotel, komw sewese ohl et, oh I pahn patohla oh pwurodo. Eri ma mie pweipwei me dauliala uwen mwohni de pweipwei me I patohwanehng komwi, a I pahn kapwungala. A iei wehwehn mahsen, kosonned keriau me ong kitail aramas, kitail en poakohng mehn impatail akan duwehte pein kitail. Ekei pahn patopatohwan de medemedewe de kak karasaiong me mehn impe me kousoan impeo de rie de kompoakepah me patohwan. Ahpw soh, maing ko, mehn impe ihs riatail souleng men me anahne sawas. A iei me kitail en sewese. Sapwellimatail luwet ansou wet, kitail kin men sewese de kupwurki sewese Israel me paiamwahu, pwehki re pahn pil dupwukehng ie ei tungoal sawas. Ahpw mahsen wet de keriaun kosonned me sansal nan wasahn wadawad, me pil duwehte kosonned keieu kesempwal, komwi en poakohng Kauno omw Koht ki mohngiongomw unsek, ngenomw unsek oh omw lamalam unsek. Iei pil kisehn kosonned me Koht ketikihong Moses me sansal nan Kadehde Mering, nan Eksodos 20, sang 3 patohla. Dehr pwongih emen koht likin ngehi, de soangen, dehr pirap, dehr kamwahl, dehr noahrok en mehn impe ma pwoud, eh kepwe, nah mahn, soahng teikan. Dehr lipahned. Iei kosonned 10 me poahsoanehda kosonned riau wet. Eri kosonned 10-o, maing ko, Koht ketikihong nan pelien takai ehu oh ketikihong Moses. Iei me sansal. A nan Kadehde Kapw, pwehki Kaun Sises eh ketidohr, a Kauno mahsanih, I pahn wiahda kosonned kapwio oh ntingihong nan amwail, nan kapehdimwail, de nan mohngiongimwail. A iei me sansal. Kalahngan en kupwuramwail, pwehki mahsen wet, ma I pahn peikiong oh kapwaiada, me I pahn poakohng Koht ki ei mour unsek, lamalam unsek, ngehn unsek, I pil pahn kak poakohng rehi de mehn impei men. A ma soh, I pil pahn sohte kak doadoahngki de kapwaiada kosonned keriau. A iei sapwellimen Sises pasapeng ong Parisi ko oh sounkawehwe kosonned ko, ni arail songosong en lidipihkihdi sapwellime mahsen akan. Kauno en ketin kapaiada sapwellime mahsen oh ketin koasoakehdiong nan ehuehu kupwur. Amen.